los patitos abajo de la camioneta, que no se quieren ir, no los podemos sacar. Para adelante. Sí. Dale, dale. Dale, dale. Ahí salieron los amiguitos. ¿Seguimos viaje? Nos dejó a pata. Fight the fear when I feel like dying. I'm trying to fly high, but I'm not a pilot, can't deny it. There's some Hola gente, ¿cómo andan? Espero que todo bien. Acá estamos en San Blas, en el camping San Antonio. Tenemos la carpita ahí, parrillita, fogón, mesita, un lujo el camping. Ahora terminamos de ordenar un par de cositas y ya nos vamos a tirar las cañas. Vamos con Miguelito ahí, con Daniel. Bueno, ahí estábamos pescando en la bajante y teníamos un problemita de que traíamos y los anzuelos estaban pelados. Las carnadas brillaban por su ausencia, así que en una oportunidad pude traer un cangrejito y ahí nos dimos cuenta de que nos estaban descarnando siempre, porque no podía hacer. Los tres traíamos y estaban los anzuelitos pelados, una cosa de loco. ¿Qué pasa, Miguelito, con la pesca en San Blas? Hay que esperar que suba. Un ratito más. ¿A qué hora arranca a subir? A las 6:30, creo, 7, dije. Media horita más y ya se tiene que caer el pique. ¿Qué pasa con la pesca, Dani? Está tranqui, está subiendo recién. Está subiendo, ya se tiene que empezar a dar. Ahora. Esperemos que arranque el pique también. Así que bueno, a esperar un ratito que se pique y ya le vamos a estar mostrando la captura.
Ah, se me trabó ahí, mirá. Ah, está ciego, la chica. ¿Lo tengo yo o tenés vos? Un pescado hay, ¿no? Miguel, ¿me tenés la caña? ¿Me tenés la caña? Está ahí nomás. ¿Me tenés? Me meto ahí. ¿Me tenés? Una capturita. Bueno, ya nos agarró la noche, ya no alcancé a filmarlo, no conseguía nada. Agradecito.